qui el té? Qui el té? Qui el pot tindre? Mira. Qui el pot tindre? Qui pensas que el té? Óscar el té? No. Óscar no, qui el té, Óscar? Àlex. Àlex el té? Toma! Sí que ho ha endivinat. Va, pues ho faràs. Àlex. Per las mans, per las mans va el orón. Oh! Y allí no me'l vas posar. Orón. Va, pasa, pasa. Orón, orón y orón. Qui el té? Qui el té? Lore. Ah! Lucía. Ah! Mira, molt bé, Lore. El orón va per las mans, per las mans va el orón. Orón, orón y orón. Va per las mans. Vermell, vermell, pedrell, vermell, pedrell, que no és ni teu ni meu, que és de la Mare de Déu.